nyob qhov zaub nyaj. Peb saib puas muaj zaub ntsuab, muaj zaub ntsuab ces yuav zaub ntsuab mus zaub nyaj na. Peb ua ke no, nram no seb muaj dab tsi. Tsis muaj zaub xwb lauj, tsis muaj zaub ces tsis laib noj li thiab tiag. Nrog kuv thiab rov qab mus ncig tab laj sawv ntxov dua. Zaub mas ntau npaum li no. Tsis muaj zaub ntsuab li. Zaub xav las zoo nkauj kawg nkaus li. Tsis laib zaub li ces laib cov no xwb lauj. Zaub tsis tshua zoo nkauj li, ncig tag yog tsis muaj ces yuav cov no xwb. Yuav tau nqaij tab laj los na, ces kuv yuav muab kuv tuaj ntxuav. Kuv xuas dej kub ntxuav ces zoo nkaus cov nqaij dawb lawm. Cov nqaij pas tas maj maj tsis nco qab muab thaij ces tuaj muab ntxuav tag mam li thaij. Ces cov nqaij dawb dawb zoo ib yam li nqaij npua phas tab sis cov no yog npua laj na. Kuv yuav los ua zaub nyoj, ua zaub nyoj raws kuv thiab ib tsoom phooj ywg. Ua zaub nyoj yuav tsawg tsawg no xwb, ib phiab no xwb. No xwb los twb yog 11 los na. Tsis yuav cov rog ces ho ua zaub nyoj tsis qab thiab. Ho yuav cov rog rog, cov ntshis rog no ces coj los ua thiaj li qab. Coj tuaj ntxuav nram hav dej no tau lawm, yuav coj mus txhoov na, txhoov ces yuav muab hau. Tab sis hnub no nrhiav tsis laib zaub li ces ntshe tag kis thiaj li yuav hau laib cov zaub nyoj no na ib tsoom phooj ywg. Txhoov tau kuv cov nqaij lawm os, muab ntxuav tag, muab dej kub ntxuav ces cov nqaij me ntsis dawb muag lawm. Nqaij liab liab zoo zoo nkauj kawg, nqaij npua phas na, nqaij npua laj na. Nqaij npua phas ces kuv tsis tshua noj, yus xav noj nqaij npua laj xwb no ces tag kis no mus tau qhov npua laj no, ces kuv muab coj los ua zaub nyoj ib tsoom phooj ywg. Ces kuv yuav mus yuav zaub ntsuab sab Noom Hej tuaj. Tsam no mus tos seb puas muaj leej twg xa tuaj Hmoob coj los muag ces yuav coj los xyaw, ces yuav ua zaub nyoj rau kuv tus ntxhais wb noj. Kuv tus ntxhais nyiam noj li no. Koj muab zaub muab nqaij, tsis noj zaub tsis noj nqaij li, ces yog koj muaj zaub nyoj no ces nws ho noj me ntsis. Ces pob txha ib nrab, cov rog ib nrab nkaus, yog koj ua ntshis xwb no los noj tsis qab, koj ho ua rog xwb los noj tsis qab. Ib tsoom me phooj ywg nrog wb niam tub noj nawb, nrog peb noj thiaj qab os. Zaub li os lawv tuaj peb hnub no tau qhov no xwb ces ua ib siab yuav cov no coj mus ua zaub nyoj xwb. Lam xwb os, caij no zaub dua tag, zaub tsis zoo nkauj li. Yuav tau nqaij ces lam xwb. Cov no yog zaub paj, zaub paj rau pem xwb na, zaub paj nplog. Zoo nkauj kawg tab sis mas tsis qab li zaub Hmoob lawm, lub caij no mus ces tib co zaub no xwb. Cov no ces zaub dub zaub Hmoob os, ob hnub no ces zoo no lawm zuj zus xwb tiag, no peb caug tag ces zaub laus tag li. Cov no yog khaub ncaws qhib, khaub ncaws qab qab zog kuv tus ntxhais nyiam noj na. Ntxim qab kawg pob kws, yuav lawv ib pob pob kws ntawm no xwb. Tsis tau zaub li ces lam yuav tej no mus sib xawb sib xawb mus ua xwb. Nrog kuv peb mus ua zaub nyoj na. Los txog lauj, tau ob hnab, tau ob hnab no xwb, zaub tsis zoo nkauj li os. Mus tau peb hnub no tsis laib zaub li ces ua ib siab lam yuav cov niag tsis zoo nkauj no coj los txhem qhov twg zoo los yuav qhov ntawd xwb lauj. Kuv ces txhem txhem tau los ces ntshe tau ib hnab xwb, muaj ntsis xaiv zaub thiab ces ntshe tau tsawg tsawg, txhem tag tsis txaus ces ntshe kawg mus yuav zaub tes mis zaub nplog los xyaw xwb. Txhem tau ces muab coj tsau dej li no ces mas tsaug nawb. Yog zaub me xwb mas muaj txhem kawg thiab. Yog cov loj loj kav ntswj li ob hnub ua ib zaug ntawd mas koj ua nquag plias xwb, cov no mas ua tau nkees nkees tas zog li. Qhov cub yuav hau zaub nyoj na, rauv tau ciaj ces mam li tsaws lauj kaub tuaj. Peb ua noj ces ua txom txom nyem xwb ib tsoom phooj ywg. Rau qhov cub no ces zoo li thaum ub es Cov uas tau mus txawv teb chaws ces thaum ub lawv rauv taws ib yam li no thiab tiag. Tam sim no peb los peb yeej txawm rauv taws ib yam no na. Tej lub qhov cub ntxi plub pliv no ces zoo li thaum nyob puag tom tej teb rauv taws yom, ua tshais noj ua hmo noj xwb tiag. Rau lauj kaub na, muab lauj kaub pleev xav lais los yog xab npum rau thaum koj txhuam lub lauj kaub, lauj kaub thiaj dawb zog. Yog koj tsis pleev li ntawd lub lauj kaub dawb dawb li no ces yog muab xab npum xav lais pleev rau na. Koj tsis pleev li no ces cov pab taws no dub dub rau lub lauj kaub ces koj txhuam nws tsis tawm li. Ces koj muab nws pleev li no ces koj mam rauv taws rau ces nws thiaj tsis dub mus rau hauv lub lauj kaub ces koj thiaj li txhuam thaum koj ua hauj lwm tiav tag koj txhuam thiaj li tsis dub dub mus puag hauv lub lauj kaub. Nws dub saum no ces muab cov xab npum ntawd txhuam ces nws tawm zoo zoo tas zog li. Yog koj tsis pleev li no ces lauj kaub dub nciab xwb, lawv tu lauj kaub mas laj ua noj, ua noj tag mas tau tu lauj kaub tais diav mas tsheej ob peb hnub li. Txhem tau ces muab coj tsau dej li no ces mas tsaug na. Yog zaub me xwb mas muaj txhem kawg thiab. Yog cov loj loj kav ntswj li ob hnub ua ib zaug ntawd mas koj ua nquag plias xwb, cov no mas ua tau nkees nkees tas zog li. Ces peb txhem tag peb coj los hau rau hauv no, nyuam qhuav npaws tag nrho xwb na. Tam sim no mas zaub tab tom ntsuab ntsuab zoo ntxim qab kawg. Chij ces zaub daj daj lauj. Cuam hlob heev lauj, tsis ncaj qab lauj kaub li os. Tau ib lauj kaub no. Hau ib hnub no tsis tau laib li, tag kis txawm ib hnub thiab lauj. Cua loj loj thiab ces sib thaiv sib thaiv no, qhov cub twb tsis ncaj qab lauj kaub tag nrho li. Lawm taws ces teg pem teg nrad xwb. Rau qhov cub li no ces pob pob ces nim hnyav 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 ua yus laus ib thawj li os cov phooj ywg. Tsw qab los lam noj lauj. Ib xyoos yuav ua tau ib zaug ob zaug noj xwb. Ua zaum no ces rov qab xab niaj lwm xyoo thiaj li tau rov los ua dua noj nawb, vim tias zaub laus tag, tsis muaj zaub noj li lawm os. Yuav tau peb hnub no tsis tau zaub li ces hnub no tau ib co tsis mos, zaub laus tsawv ces lam coj los ua, rau qhov me nyuam nyiam noj ces lam. Yuav kom qab qab li cov ua hnub ntawm ib kuv ua ib zaug ntawd mas tsis qab npaum, cov ob hnub ntawd mas mos mos tas zog, ntxim qab tshaj noj qab kawg. Npaj no ces tsis paub tias ua tau puas qab na. Nej ho nrog peb cov niam tub noj thiab ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua. Hau ib hnub no tsis tau laib li, tag kis txawm ib hnub thiab lauj. Cua loj loj thiab ces sib thaiv sib thaiv no, qhov cub twb tsis ncaj qab lauj kaub tag nrho li. Lawm taws ces teg pem teg nrad xwb. Rau qhov cub li no ces pob pob ces nim hnyav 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 ua yus laus ib thawj li os cov phooj ywg. Tsw qab los lam noj lauj. Ib xyoos yuav ua tau ib zaug ob zaug noj xwb. Ua zaum no ces rov qab xab niaj lwm xyoo thiaj li tau rov los ua dua noj nawb, vim tias zaub laus tag, tsis muaj zaub noj li lawm os. Yuav tau peb hnub no tsis tau zaub li ces hnub no tau ib co tsis mos, zaub laus tsawv ces lam coj los ua, rau qhov me nyuam nyiam noj ces lam. Yuav kom qab qab li cov ua hnub ntawm ib kuv ua ib zaug ntawd mas tsis qab npaum, cov ob hnub ntawd mas mos mos tas zog, ntxim qab tshaj noj qab kawg. Npaj no ces tsis paub tias ua tau puas qab na. Nej ho nrog peb cov niam tub noj thiab ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum huab saum cua. Lawm, tsaws tsaws nraum zoov cua loj loj thiab ces muab tsaws coj los theej rau lub lauj kaub me no, ces ho muab nyoj rau saum lub qhov cub nkev saum no. Twb yuav zoo lawm lauj, yuav tau noj lauj. Nrog kuv noj nawb tsoom phooj ywg, ib leeg noj ob niam tub noj xwb ces peb sawv daws noj. Txawm tias nej cov pom cov tsis nyiam noj no los kuj ho txhob xav li cas thiab yom. Saum no ces yeeb taws lawm xwb os, yog koj tso taws loj loj ces kub kub hnyiab tsw tsw hiav tas zog li lawm na. Tsaus ntuj lawm ces tsis tau luag nyob nraum zoov lawm, ces muab theej rau lub nrab no coj los nyob rau hauv tsev no. Tsaus ntuj lawm, tsam no tseem nyob ib leeg nyob zaub os. Thaum twg mam li zoo lauj cov me zaub, lab tos nej. Tsaws tej zaub nyog no, nim no ces peb muaj nqaij tiv tab laj xwb, tsis muaj npua tsiab li thaum ub, txheej thaum ub yus niam yus txiv lawm. Tsis muaj nqaij sawb qha ntawm qhov cub ntawm tsuav ntxaij. Koj xav noj ces koj yuav tiv tab laj los noj xwb, nws tsis qab li puag thaum ub lawm ib tsoom phooj ywg. Kuv muab thaij tau ib nyuag ntev zog los nej cov saib nej ho txhob laj saib thiab os, nej ho caum caum kuv thiab no ib tsoom phooj ywg. Tau kuv cov zaub nyog na tsoom phooj ywg. Nyog nyog tau ces nrog kuv noj ib tsoom phooj ywg. Zoo li no xwb los nim nyog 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 ntev tiag kawg thiab thiaj tau noj. Ces zaub nyog no mas yog thawj twg tsis xav ua tiag tiag tsis tau noj thiab os. Tab sis kuv tus ntxhais nyiam noj es kuv thiaj li ua tiag ua tiag ua rau kuv tus ntxhais noj. Ua kuv tus ntxhais npe ces niam nrog qhe li lawv dag dag xwb os. Ces kuv qhov zaub nyog los xaus li no xwb nawb tsoom phooj ywg. Peb mam sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab.